Puilano jotono hor kaham, tabuk horni wngya wngya hwnphano, gorio damchisa tai thamchi tamwi tongkha, means 11ta, 11:30ta tamwi tongo. Hinkhe norokni bagwi kaisa grammar class ba grammar ni MCQ twi phaikha. Hinkhe phaidi chwng bisi kok sayawi nainai legrana, hwnkhe omo TET 1, 2, chwng saimano bwskang Sunday o norokni exam. Hinkhe omo tabuk norok ma da man abo kisa nai nai di hai ta hwnkha hinkhe ang o jaga o kaisa kainwi, 30 ta hai question swnamkha hinkhe norokni bahai norok nai nai di ta ma da mankha ba omo da wngna kwlai abo hai rok norok comment rok khlai sa di ta. Hinkhe chwng nai nai laigana hai ta hwnkha hinkhe omo kokbwtang puilani question, kokbwtang tangsao sajakma thaisa tei sajaknai thaisa tongkhai abono hwno. Kaisa sentence o kaisano sajakma tei kaisano sajaknai. Hinkhe ang thangnai class rogo sajakma bai sajaknai tamo sai khna rwkha. Hinkhe sajakma bai sajaknai hwnkha hinkhe kaisa subject tei kaisa hinkhe predicate. Hinkhe sajakma hwnkha hinkhe predicate, sajaknai hwnkha hinkhe subject. Hinkhe kaisa kokbwtango obo kaisano subject tei kaisano predicate tongkha hinkhe abono tam hin hai ta hinkhe aro tei kunu kwrwi kaisa subject tei kaisa predicate aswk tongkha hinkhe abono tam hinjak hwnkha hinkhe abono kokbwtang manju, kokbwtang manju mane compound sentence, kokbwtang kuthung mane complex sentence, kokbwtang kosong mane simple sentence khe none of this. Hinkhe o jaga ni kunu answer wngkha hinkhe kaisa kokbwtango mane simple sentence wngna thang khe kaisa subject tei kaisa predicate aswk kheno pai wngkha hinkhe omoni answer wngnai kokbwtang kosong hai ta. Second number norok mara man naigra di hinkhe kokbwtango goron kokthai bai lekha kokthai gana gana tongkhai bobo swkang thepajaknai. Hinkhe goron kokthai bai lekha kokthai bobo hinkhe goron kokthai hinkhe chwng sai mano goron hinkhe kotor, chikon, kaham, hamya samani abono goron kokthai. Hwnkha hinkhe chwng jephuru counting system khlaio, hwnkha counting system o chwng goron kokthai kaisa thepajago hai ta. Hwnkha hinkhe jemon puisa rok phano lekha ka, puisa rok chwng lepsa lepnwi hinwi lekha phuru rogo eba kaisa kainwi hinwi phano lekha ka ba bwlai laisa rok hinwi phano lekha ka. Hwnkha hinkhe a jagao chwng lekha kokthai, goron kokthai hinwi sao. Hwnkhe je lekha kokthai bai goron kokthai swkang tongkha hinkhe bobo swkang thepajaknai hinwi chwng kaisa oko hai ta hwnkha hinkhe ang o jaga jodi nai naikha hwnkha hinkhe kaisa lekha kokthaini ang kaisa phunukmari o jaga o phunuk da man naigena kaisa bwskang boi tongo. Hinkhe o boi o ang jodi mada man naigena, 91 hwnkha hinkhe. Okay, kisisa wait khaidi o jaga o ang jodi norokno, okay, lekha kokthai hwnkha hinkhe goron kokthai bai lekha kokthai hinkhe o jaga o jodi ang lekha kokthai bai goron kokthai hwnkha hinkhe okay, philnwi philtham hwnphano chwng okay. Hinkhe o jaga o goron kokthai bai lekha kokthai gana gana tongkhe sab swkang thepajaknai khe goron kokthai, lekha kokthai, jesebano swkang thepai mano none of this hinwi sao. Hwnkha hinkhe o jaga ang kisa phunukgano bobono goron kokthai hin ba bobono lekha kokthai hin. Jemon tabuk ang philnwi hinwi hwnkha hinkhe o jaga o philnwi. Hinkhe oro chwng lekha kokthai hwnkha hinkhe o jaga o chwng uko nwi, sa nwi, tham brwi hinwi lekha mani abono lekha kokthai hino. Hinkhe oro goron kokthai hinkhe phil hwnkha hinkhe eko sab swkang thepajaknai chwng tabuk nugwi mankha o jaga o chwng nai nai di hai ta hinkhe omo TET 1 no syllabus tong khe TET 1 phai phai hai ta. Hinkhe goron kokthai bai lekha kokthai gana gana tongwi sab swkang thepajaknai khe goron kokthai swkang thepajago philnwi, nwi phil chwng jibono hwnya hai ta. Hinkhe aboni bagwi bini answer wngnai chwng o jaga o bini answer goron kokthai wngsinai hai ta. Goron kokthai bai lekha kokthai. Lekha kokthai bono hinkhe sa nwi tham brwi, 1, 2, 3, 4 hinwi chwng je lekha mani, abono lekha kokthai hino. Goron kokthai hwnkha hinkhe eko je phil hinwi je chwng philsa, philnwi, philtham hinwi lekhama rok hinkhe aborok o jaga o omo wngkha goron kokthai. Hinkhe goron kokthai swkang thepajago. Goron kokthai bai lekha kokthai gana gana tongkha hinkhe goron kokthai swkang thepajago hinwi norok muitu narwkdi hai ta. Hinkhe abono karwi chwng 3 number o samung mungsaswk tabukno tangnani wngthun, abotwi bujukna kwlai phuru thepajaknai khwlai khilinai wngkha ba khwlai khilinai wa khwlai. Samung mungsaswk tabukno tangnani wngthun, tabukni bagwi simino wngkha hinkhe aphuru chwng si, bu, lang, none of this. Bobo thepanai hinwi sao, wngkha si da thepanai, bu da thepanai, lang da thepanai. Hwnkhe samung tabukno tangnani wngthun, tabukno hwnkha hwnkhe iko jemon oro chwng C thepajak hwnwi, bini answer hwnkhe C. Hwnkhe jemon chwng ta kaisa example bahai khe hwnkhe cha, iko cha si di hwnkhe abono wa khlai thepajak hai ta hwnkhe khlai khlainai ba khlai khlaini ukologo hwnkhe chwng iko si di. Tabukni bagwi simi ya diba cha si di, phai si di hwnkhe tabukni bagwi phai si di, thang si di hwnkhe tabukni bagwi simi no. Hwnkhe cha si di, phai si di, thang si di hwnkhe omo tabukni bagwi simi ta samung mungsa tabukno tangnani wngthun. Hwnkhe iko cha si di mane tabukno cha si di. Ari cha si di hwnkha hwnkhe iko chwng hairok hinya diba khe tabukno chanani wngthun. Obo hai kok sajagwi tongo, omo hai bujokjagwi tongo. Aphuru chwng si thepao hai ta, cha si di, thang si di, obo hairok ta. Hwnkhe oro chwng bini answer C thepao hai ta. Samung tabukno tangnani wngthun wngphuru chwng wa khlai tamo thepa hwnkhe C. Pungmung dalnwi tongo, pungmung dalnwi wngkha hinwi sao. Hwnkhe pungmung dalnwi bo bo hai ta, pungmung sari bai pungmung kwtha, pungmung kotor bai pungmung chikon, sari thai bai kwtha tai none of this hai ta. Hwnkhe bo bo wngnai hai. Hinkhe o jagao chwng pungmung sari bai pungmung kwtha. Hinkhe bini answer pungmung sari bai pungmung kwtha. Pungmung mane ang je sai tongmani omo jotono pungmung. Jephuru swi phunugo aphuru se swithai wngo. Hinkhe pungmung sari mane no sordoni, benjondoni. Pungmung sari mane vowel sound, pungmung kwtha mane no consonant sound hai ta. Hinkhe oro pungmung dalnwi, pungmung sari bai pungmung kwtha omo hai ta. Hwnkhe swnamjakmung rwgwi kok bwtangno bak bwswk khe bagwi man. Swnamjakmung rwgwi hwnkhe kok bwtangno bak bwswk khe bagwi man. Hwnkhe kok bwtang puilano chwng sai mano dalnwi khe bagwi mano. Kaisa wngkha ortho onusare tei kaisa wngkha gothon onusare. Hwnkhe swnamjakmung rwgwi maneno gothon onusare, hwnkhe kokmang rwgwi maneno ortho onusare. Hwnkha hwnkhe o jaga swnamjakmung rwgwi, hwnkhe answer kaibwswk wngnai norok naidi. Swnamjakmung rwgwi hwnkha hwnkhe gothon onusare hwnkhe baktham, tin prokar hai ta sentence no chwng puila duita khe bagwi mano. Kaisa hwnkhe meaning no nai, tei kaisa hwnkhe bini sentence ni structure nai hai ta. Hwnkha hwnkhe sentence ni structure nai kaisa simple sentence, mane ekdom simple, ang mai chao. Hinkhe amo simple sentence, complex sentence, compound sentence. Aborokno hwnkhe swnamjakmung rwgwi kok bwtang dal hwnwi khojak hwnkhe tin prokar, simple, compound, complex. Hwnkhe Kokborok bai hwnkhe kok bwtang kosong, kok bwtang kuthuk, kok bwtang manchu hai ta, hwnkhe abo tin prokar hai ta. Khamani bobo solnoksa kokthaio khopjakya, solnoksa kokthaio khopjakya mane no homonyms. Synonyms, homonyms rok hwnwi, synonyms hwnkhe same meaning phaio. Homonyms hwnkha hwnkhe kokthai solwi tong phano, kintu bini meaning solya, abono hwno homonyms. Hinkhe o jagao khamani bobo solnoksa kokthaio khopjakya, means homonyms o khopjakya, hwnkhe hor. Hor hwnkhe chwng je tabuk hor wngwi tongmani, omo phano kaisa wngwi mano. Hor hwnkhe omo khe chwng je mamui songmani hor wngwi mano. Hwnkhe hur, hwnkhe o jagao khopjakya, hwnkhe omo wngkha bini answer hur, khopjakya. Hwnkhe o kainwi khe kintu sollaio, omono solnoksa kokthai. Spelling oro kisisa long vowel phano wngthun, je o dot dot phano wngthun, tobo obono chwng hor bai hor sollaio hwnwi romnai hai ta. Hwnkhe omo hur wngwi thangkha, omo khe solliya, hwnkhe o jaga omo khopjakya hai ta. Samung mungsaswk tangmani, khlaimani, wngmani kokno sanai kokthaino hwno. Hwnkhe samung tangmani, wngmani. Hwnkhe samung abono tangphang da hwnai, tanjaknai da hwnai, goron da hwnai, khlai da hwnai. Hwnkhe abo samung hwnwi hwnkhe no norok uansano khlaino ba khlaidi. Khlaimani no kiriya, kiriya mani no samung. Samung mungsaswk khlaimani, tangmani bujokjak khai tamo abono khlai eba verb hwnwi chwng mannai hai ta. Khamani bobo chakha, hwnkhe omo khe to sondhi bichar hai ta hatal, ha plus kwtal, hatal, hwnkhe ha plus tal, tei kaisa hatal hwnkhe ha plus ta plus lo, tei kaisa hwnkhe ha plus kwtal hai ta, hwnkhe bobo chakha hwnkha hwnkhe hatal hwnkha hwnkhe ha plus kwtal hwnkha hwnkhe omo bini right answer, omo sondhi bichar khlaimani chakha hai ta hatal. Khamani bobo chakha hwnkhe kok plus ano kogano, kok plus gano kogano, kok plus gano, omo khe ko bai go wngkha kogano, hwnkhe ko go plus ano kogano, hwnkhe bobo chakha hai ta, omo sondhi bichar no wngkha hwnkhe kok plus ano, omo bini right answer kogano hai ta. Hwnkhe kok plus ano hwnkhe ko oro go wngwi thango, ko bai go change wngo sondhi bichar khlai phuru, abo norok muitu manna rwnai hai ta. Hor bai sal, hor sal, hor bai sal is equal to hor sal hai ta. Hwnkhe omo, obo bo phunukmario khopjakha, hwnkhe oro batai kokbak manju, phunuk juda kokbak manju, ulphang kokbak manju, hwnkhe swkangphang kokbak manju, hwnkhe hor bai sal kainwino noun bai noun hwnkha hwnkhe hor sal hwnwi hwnmani obo batai kokbak manju o khobjakmo kaisa somasni hai ta. Bikas bai abotwi samung tangjak glak. Bikas bai abotwi samung tangjak glak. Obono tangphang khlai halogo twlang khai wngnai. O khlai halok swlaimung khe Bikas abotwi samung tangya, Bikas abotwi samungno tangya, Bikas abotwi samungrok tangya, Bikas abotwi samung tanglak. Hwnkhe samung tangya, hwnkhe abotwi samungrok tangya. Oro, okay, oro bini answer kwswk kwrwi khuna. Bikas bai abotwi samung tangjak glak. Bikas bai, Bikas abotwi samung tangjak glak. Okay, oro o answer tongo. O D number answer wngnai. Tang hingka hwnkhe tangphango twlangna hingka hwnkhe chwng oro bai tongmani, iko bai no swkamai ma rwnai tei jak no swkamai ma rwnai. Je verb ni jak kwmai thangka hwnkhe tei bai kaisa swkama kha kheno abo omo tangjaknai o tongmani, tangjaknaini tangphango twlang khe o bai bai oro jak tongmani abono swkamai rwkha. Iko khe Bikas abotwi samung tangjak glak ma jaga tanglak wngwi thang khe bini answer obo wngkha hai ta. Kisino khwlaio swlai khe wngnai khe o kisi hinwi kaisa kokthai tongo, abo kisi, abo goron kokthai hwnkhe goronno chwng abono verb o twlang khe tamo wngnai hai ta hwnkhe sijak, sima, kwran, si. Hwnkhe bobo wngnai norok uansuknai ta hwnkha hwnkhe kisino khwlaio swlai khe wngnai sijak hwnkhe to goron, sima hwnkhe to noun wngwi tongkha, kwran hwnkhe to aro chwng kisini opposite meaning se wngkha, hwnkhe bini answer wngkha aro si. Hai ta omo verb hai ta, khwlaio twlangni hwnkhe verb si simi se o jaga hai ta. Robi Ritano ri rio, tolao rikjak bo tang halogo khobjak, hwnkhe tangphang, tangjaknai, tangmanwi, none of this. Hwnkhe Ritano, hwnkhe oro Ritano ri rio hinwi sao, hwnkhe Ritano oro object duita tongo, Ritano kaisa, ri kaisa, hwnkhe duita object tongkha hwnkhe no sinimar tongkha hwnkhe abo tang yakchu tang halo, hwnkhe oro bini answer kwrwi none of this. Hai ta twimungni twi yoro, oro twi wngkha hwnkhe oro tangphang da wngnai, tangjaknai da wngnai, tangmanwi da wngnai, none of this, hwnkhe twimungni twi yoro wngkha hwnkhe twi wngkha oro tangjaknai tang halok, bukcha sinimari tei object o tongmani bagwi omono chwng tangjaknai tang halok hinwi hino hai ta. Kokborokni swkbangni marirok wngkha rok, song, lai. Hwnkha hwnkhe rok omo bo swkbang, song omo bo swkbang, lai obo bo swkbang. Hwnkha hwnkhe o kaithamno chao hai ta. Hwnkhe twi bo siro khobjak twi hai ta, sir nwnwi, sir kwrwi, sir chwla, sir bwrwi. Hwnkhe twi hwnkhe to chwng sir kwrwi o khobjanai, mane kwthwi manwi o khobjanai hai ta sir kwrwi. Khamani bobo manjunaini phunukmari, manjunai hwnkhe manjunai chwng je conjunction hwnwi hino, je eba kokbwtang manjuni hinwi phuru tei, and, phiyaba hwnkha hwnkhe omorok eba hwnkha omo bebakno soi, omo wngkha manjumani kokbwtang rokno manjumani kaisa mari. Mai iko tei Ram and Sam hwnwi hwnma rok ta hwnkhe omo tei phiyaba eba omo kaithamno sao omo manjunaini phunukmari hai ta. Khamani bobo halok bonaio khobjakya. Halok bonai mane Kokborok to postposition, English o khe preposition. Hwnkhe abo halok bonai bagwi jora simi eba. Hwnkhe bobo khobjakya hwnkhe o bagwi mane for, jora mane no aswk jora hinwi hwnmani hwnkhe simi abo jotono khobjago, hwnkha hwnkhe oro eba mane no and. Hwnkhe and wngkha conjunction se khobjago, hwnkha hwnkhe oro khobjakya halok bonai eba preposition khobjakya hwnkha hwnkhe eba hai ta. Goron kokbak thepajago mungni ulo, mungni swkango, khwlaini ulo, none of this hwnkha hwnkhe chini oro goron chwng good boy hinwi hwnkhe jemon good, English o good boy hinwi hwnkha hwnkhe chwng good wngkha goron, boy hwnkha hwnkhe noun hwnkha hwnkhe chini oro goron borokno aro hwnkha hwnkhe goron noun ni bwskango achugo, mungni swkango achugo, chini oro khe mungni ulo achugo hai ta, hwnkhe mung kokbakni ulo chini oro goron achugo, goronni ulo se noun achugo hai ta. Hwnkhe abo bini answer. Khamani bobo khwlaio khobjak, mane bobo verb o khobjakya hai ta. Hwnkhe mwnwi kaisa verb, rom bo kaisa verb, cha bo kaisa verb, kotor, kotor simi o jaga adjective eba goron wngwi thango. Hwnkhe aboni bagwi o kotor answer wngkha hai ta. Nini kami boro, oro boro wngkha chongnai mung swlai, chongmung kwrwi mung swlai, swngmari mung swlai, none of this. Omo kaisa mung swlaini hwnkha hwnkhe oro swngmari mane no question mark, nini kami boro hwnkhe swngmari mung swlaio khobjak hai ta. O khanai oborok wngkha hwnkhe swkbangni mari, jorani mari, kokthai sini mari hai ta. Hwnkhe o jagao chwng o, kha, nai oborok hwnkha hwnkhe swkbangni mari, omo to chaliya. Hwnkhe oro jorani mari, hwnkhe jora mane tense, hwnkhe omo kaisa chai tongkha, jorani mari omo bo chai tongo, tei kokthai sini mari omo bo chao, hwnkha hwnkhe oro D bai, D number, B bai C soi, hwnkhe omo bini answer omo wng swnai hai ta, D bai B, eko B bai C soi hai ta, oro B bo chao, jorani mari tei kokthai sini mari, hwnkhe omo bini answer soi wngkha hai ta. O kha nai omo chwng, o hwnkhe present tense, kha hwnkhe past tense, tei nai hwnkhe future tense no bujijago. Ano verb ni logi, verb o jephuru chao, chakha, chanai hwnphuru chwng o tinta manwi no chini oro jora eba tense ni marker. Tei omo kokthai sini mari bo khopjago, kokthai sini mari rogo bo kha rok khopjago hai ta. Omo kisa kokthai sini mari o omo, sorry, omo kokthai sini mari o khopjaglak, omo chwng khwlai sini mari o se khopjaknai hai ma tong, khwlai o se omo khopjago. Ani omo chaya kho, option ang tabuk swlai rwmano khwlai, khwlai sini mari se wngnai, khwlai o se omo, Ram mai chao ba Ram mai chakha, hinkhe omo o kha nai omorok chwng khwlai sini mari tei jorani tense ni marker o chwng romwi mano hai ta, hwnkha hwnkhe oro khwlai sini mari, sini mari to dalnai chwng, kokthai sini mari bai khwlai sini mari hai ta, hwnkhe obo khwlai sini mari o khopjago tei jorani mari o khopjago hai ta. I kok bwtang bai ihi kok bwtang wngkha, dagimung kok bwtangni dal, surimung kok bwtangni dal, swngmung kok bwtangni dal, none of this. Hwnkhe omo bobo wngnai, i kok bwtang bai ihi kok bwtang, dagimung kok bwtangni dal, surimung kok bwtangni dal, swngmung kok bwtangni dal, bobo wngnai hwnkhe none of this. Tangwi none of this hwnkha hwnkhe abo i bai ihi saklaimung kok bwtangni dalo se khopjago. Saklaimung kok bwtang mane no assertive sentence. Assertive sentence dui prokar, affirmative and negative. Hwnkhe Kokborok o bai khe i bai ihi kok bwtang hinjago ta. Jemon, ang mai chaliya hwnkhe bo ihi kok bwtang, ang mai chakha hwnkhe i kok bwtango khopjago hai ta. Kokborokni word order wngkha hwnkhe Kokborokni word order bahai. Hindi hai, Bangla hai, Halam hai, bebakno soi, bobo wngnai hai ta. Kokborokni sentence structure bahai wngwi man hwnkhe Hindi bai sollaio, borokni bo subject, object, verb, Bangla bo haino same, subject, object, verb, Halam bo to chini oro tongo, Halam bo same, subject, object, verb, hwnkhe omo answer bebakno soi hai ta. Hinkhe mikhumu haplok oro kaibwswk kokthor tong, kokthor mane no syllable, syllable kaibwswk tong. Mikhumu haplok hwnkhe mi, khu, mu, ha, po, lok. Hinkhe o jagao chwng kaidok syllable eba kokthor tongo hwnwi chwng mannai hai ta. Hinkhe kwtal o kokthaino swbai khe wngnai hinkhe o kokthaino swbai khe hwnkhe chwng tamo tamo man hwnkha hwnkhe oro ko plus w plus to plus o plus a eko lo. Omo da wngnai hinkhe ko plus w plus to plus a plus lo, hinkhe bini answer omo wngnai. Bahai khe hwnkha hwnkhe oro kwtal hwnma jaga ko plus w, hinkhe iko w hai khe swikha, ko plus w mane no kw, w je jaga tongkhe omo w hai khe swinai, hinkhe w tongma hinkhe to rwkha chwng to, tarpore o a ni matra tongma bai o jaga a rwkha, tarpore lo hai ta. Hinkhe norok jese phano omorok phaikha hwnkha hwnkhe mannani wngthun hai ta, omorok phano phairi mano. Kwtalno swbaikha hwnkhe oro ko tongo, tarpore w tongo, tarpore to, tarpore a, je jaga a ka rwjak hwnkhe a ma rwnai hai ta. Hwnkhe lo omo hai ta. Khamani bobo swithai wa o khopjakya, swithai wa mane dental sound o khopjakya bobo hwnkhe to kaisa dental sound, r bo dental, lo bo dental hwnkhe oro mo hwnkha hwnkhe nasal sound eba bukungni sound hwnkhe aro D wngkha khopjakya hai ta. Ai M wngkha khopjakya, M o jaga o nasal sound o khopjak hai ta. Bukhukni peplai phaiphuru mungsa ya mungsa o kebengjaknai no hwno. Kunu ya kunu chini khorang ang je tabuk khorang peplai tongmani. Kaisa kaisa khorang rok bukhugo kebengwi narwkjak, kasui narwkjak hwnkhe abo hai hwnkha hwnkhe chwng swithai dangnai, kokthai dangnai, pungmung sari dangnai, pungmung kwtha dangnai hai ta. Hwnkhe abo wngkha pungmung kwtha. Mane consonant sound jephuru phano kunu ya kunu ya jaga bukhugo bo swrai swrai khe kok ya kwchajak. Jemon ang jeno po hwna phuru chini bukhuk hai khe muthupjak. Abo se ulo se hama ri rohorjak. Hwnkha hwnkhe pungmung kwtha je consonant rok kunu ya kunu sound bukhugo kunu ya kunu jaga kebengjago, mane kasui narwkjago, je nobar phaimani abo kasujago, abono kebengjago. Hwnkhe sarithai hwnkha hwnkhe kunu jaga kebengjago, sarithai jotono all sarithai are oral sound, bukhukni sound chwng sai mano. Hinkhe abo kunu jaga kwchaya jotono khuaui ma mango, jemon i, o, u, aborok. Hinkhe abo jotono khuaui ma mango. Hinkhe abo bukhukni peplai phaiphuru kunu jaga kebengjakya maneno pungmung sari, kebengjakha maneno pungmung kwthar hai ta. Swithai hinwi sao, hwnkhe swithai dalnwi pungmungni swijak mang A bai B soi none of this. Hwnkha hwnkhe ang sanai oro answer A bai B soi. Bahai khe A bai B soi hwnkha hwnkhe swithai mane to dalnwi, sarithai bai kwthathai. Borno koi prokar? Dui prokar, soro borno, benjon borno. Abono kokborok khe swithai, dalnwi, sarithai, kwthathai. Hwnkhe tei kaisa swithai maneno pungmungni swijak mang. Pungmung maneno dhoni. Dhoni hwnkhe sorodhoni, benjon dhoni. Hwnkhe o swithaino bini swijak mang. O pungmungno chwng jephuru swi phunukha maneno swithai. Hwnkhe no bini bwsak hai ta. O pungmungni bwsak maneno swithai. Abono pungmungni swijak mang. Swithai tamo hwnkhe pungmungni swijak mang. Hwnkhe swithai dalnwi. Hwnkhe aboni bagwi A bai B soi, o C number answer. Khamani bobo kwrwngjak kokthai. Hwnkha hwnkhe chwng oro lakai kokthai, sakni kokthai, kwrwngjak kokthai, tei swnamjak kokthai rok hinwi chwng mano. Hwnkhe aroni bisingo khamani bobo kwrwngjak kokthai. Kwrwngjak mane oro Bangla ba Kokborok kwrwngjak wngwi mano, eba English bai Kokborok kwrwngjak, omo hai kokthai rok wngwi mano. Hwnkhe abono chwng kwrwngjak kokthai hwno. Hwnkhe puila wasur katla haphang. Hwnkhe bobo o jagao kwrwngjak kokthai hinwi mano. Wngkha hwnkhe maybe haphang wngkha hwnkhe chini swnamjak kokthai tabuk kwtal khe swnamwi namani. Katla hwnkhe to chwng lakai kokthai wng mano, jene borokni a katla tongmani a hwnkhe wasur hwnkhe chini soi soi Kokborok kokthai. Hwnkhe maybe puila omo wngwi mano hai ta. O je option bising hwnkhe puila no. Puila mane chwng puila hwnkhe borok khe poila hinwi hwno. Hwnkhe omo maybe lakai kokthai wngwi mano, plus kwrwngjak kokthai wngwi mano. Chwng puila hwnkha, borok khe poila. Poila Boisak mane no puila no hai ta, first Boisak mane hai ta. Hwnkhe o poila ni no puila phaio hwnwi, aboni bagwi no omono chwng kisa modify khaijak hai, abono kwrwngjak. Kwrwngjak mane no bini kisa chini kisa tong hai ta, hwnkhe aro wansa kok bai chini kok kisa sapul khana, aboni bagwi no bini answer wngnai obo hai ta. Hwnkhe norokni bwskangni exam rok kaham wngthun, abono ang wish khlainai, abono ang norokni bagwi nainai hai ta, norokni exam rok kaham wngthun. Hwnkhe norokni oborok naiwi mungsaswk swrwngmung mankha hwnkhe ang belai tongthoknai hai ta. Hwnkhe tinini bagwi aswkno wngsithun, jotono teisa hor kaham.